Assalamualaikum Bunda, selamat pagi. Ketemu lagi ya dengan channel Jamujo. Pada pagi hari ini saya mau review obat batuk ya. Jadi ini adalah salah satu merek obat batuk terlaris di apotek untuk saat ini. Untuk Activate sendiri ini ada 3 ya Bunda-bunda. Jadi ada yang warna merah, ada yang warna kuning, dan ada yang warna hijau. Nah, untuk yang merah ini sendiri ini untuk batuk meringankan pilek dan batuk gatal dan kering. Jadi yang batuk tapi tidak berdahak itu menggunakan Activate merah. Kemudian untuk Activate yang hijau itu digunakan untuk batuk yang susah keluar dahaknya. Jadi menggunakan Activate yang hijau. Sedangkan kalau demam atau flu, pilek itu dapat menggunakan Activate yang warna kuning. Untuk ukuran sendiri ini 60 ml ya teman-teman. Activate ini bisa dicari di apotek terdekat. Aturan pakai satu hari itu 3 sendok makan atau 3 sendok takar. Untuk harga sendiri kemasan segini dibanderol dengan harga 57.500. Nah, ini kemarin saya tuh sempat kena batuk ya teman-teman. Penggunaan 60 ml itu saya cukup segini, jadi nggak sampai ya, kurang lebih separuh botol itu sudah sembuh alhamdulillah. Jadi buat bunda-bunda atau teman-teman yang kebetulan batuk pilek atau gatal tenggorokan bisa mencoba obat batuk Activate ini. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.